Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa maquilla maqilla matarqatanchikpa awqan kichkan wawqillakuna paykuna kayna chaykamuchkanchik rimariyninchik nisqan programanchikwan revista semanal rimariyninchik sábado domingonpi taraykamunchik porque sistemanchik fallachkaran ñaka ñakayta allicharullanchik riki allicharunchik sistemata punto lluqsimunanchik atiaptin yaykuykuptinchik mana funcionasqachu. Entonces apurawan allichanchik chay allichananchikkamaqa horaqa pawarikusqaña ripukullasqaña. Chaynaqa riki kay qayna punchaw rimachkarqanchik kay tayta papamanta riki kaychu kachkan aja kaymanta paymanta yapachaykusunchik kunan. Nichkanku wawqillaykuna panillaykuna malas lenguas nisunchik o este pakasqa willakuy nispa ñuqa supinchani imaynanpi porque pakasqa willakuyqa manaya riki faciltachu lluqsimun sino chay chaychanta chaypa sutin se filtra información ninku qichwapi ima niswan chay chaychanta llupticharamun nada willakuy nadacha porque nichkanku ña son hayka punchawmi 17 punchawña kunanwanqa 17 18 claro 17 o 8 punchawña tayta papa de Roma tarikuchkan hospitalpi wawqillaykuna chayna punchawña. Chay nichkanku kawsarinraq wañurinraq graviarunraq allinyanraq nispa nichkanku o y algo raro wawqillaykuna panillaykuna porque mejoraspaqa mejoranmanña o peoriaspaqa peorianmanña mana riki allin kachkan kaqlla peoriaykunqa chayna peor kachkaspa iskay kimsa punchawmanta semanamanta allinyarun porque ya son más de 2 semanas prácticamente iskay semana más niña. Entonces huk noticia filtrado o nisunchik mana exactamente mayninta lluqsimusqanta atinchikchu rimayta porque es una noticia filtrado pues, prácticamente nichkanku, ojo, para la Iglesia Católica ñas tayta Papa Franciscoqa wañukunmanña kasqa o nisunchik ñas wañukunña tayta Papa nichkanku ñas wañukunña. Pero huk semana o más chantaraq o según Iglesia Católicapi chay Papa waqaychaqkunapa nisqanman hinaña willakuy lluqsimunqa wañukunñam qayna punchaw kunan punchaw nispa. Chayna nichkanku ñas kay Papa Romaq wañukunña según noticias extraoficiales. Mana kaytaqa pipas rimanchu, no, no nadie, nadie. No van a encontrar ninguna noticia cuando buscan. Maskankichik willakuyta Papa Roma wañukusqan, no van a encontrar, no van a encontrar. ¿Ya? Pero ñuqa ña filtraruniña chay informacionta hinaptin niwachkanku ñas wañukunña chay tayta Papa de Roma. Incluso nichkanku ña semanaña wañukusqa. Yaqa semanañas wañukusqa. Porque hayninpa peoriarunmi nispa haynin pasaq semana nichkarqaykichik anchaypis wañukunman kasqa. Porque chaymanta nimurqaku riki ya mejoriachkan mejoriachkanmi nispa. Entonces Kachkan chay papapa cuidaqnin iskay riki, tanto político, tanto religioso, paykunas riki qhawachkankuraq, tiyantanakuchkankuraq, hinaspa hayanqaku chay cónclave nisqanman. Y kay Papa de Roma wañukun tal punchaw ninankupaq suyachkanku una fecha muy importante, tupachinku fechata wawqillaykuna, tupachinku fechata. Chay nichkanchik kay punchawkunapi kay ñakachkanchik marzo killapiña ima fecha importante hamuchkan aw, porque 3 es mañana, paqarin 3, aw, si fuera 3 3, para que sea 33 sería mañana, paqarin. Pero o puede ser 9, ¿no? Cuando es 9 es 3 6 para el día 6. Son fechas especiales, entonces, ya. Entonces, amaña masta kaymanta rimaspa wawqillaykuna pallaykuna. Tengo noticias malas para las iglesias católicas, ¿no? Ya Papa wañukunmanña kasqa de Romanchik. Y solamente están esperando publicar, ¿ah? Pero mana publicanqakuchu pakachkankuraq. Ay, y cualquier momento va a ser ya público, así están diciendo, cualquier momento. Entonces, chay willakuyta Iglesia Católica para algunos quería avisar, porque ya es falsas esperanzas ya de que el Papa mejore, incluso ya ahí está, reconexión exitosa. Bueno, algo está pasando con el sistema, no cree, no parece que no quieren que avisemos o no sé. Bueno, es una noticia que les hago llegar a la iglesia, a los feligreses, ¿no? Ya, ahora sí. Pasamos a otra información. Acá hay GMO imataq chay, genéticamente modificado. Kaypim qhawachkanchik iskay sarachata, aw? Kaypi iskay mazorca nisunchik, aw? Ña puqusqaña muruchusaraqchus, ña machusukunaraq kasqapas, aw? Kay hukninmi kay kay uracham qillqasqa kachkan GMO, o sea, organismo genéticamente modificado o maíz genética modificado, kay waq también kachkan natural. Chaytas riki purunman aparunku kay iskay sarachata suma sumaqta plantaruspanku hinaspas riki qhawachinku purun uywachakunaman. Y purun uywachakunaqa kachkan pisquchakuna, aw, tukuy rikchaq pisquchakuna, aw, ayta ardillitas, aw, chay pampan purichaqkuna, conejito, de todo. Hinaptinsi kay waqtan kachkan orgánico, orgánico, eso es natural, maíz natural, kay hukninñataq genética modificada. Uywachakunapas riqsinsi mayqin allin, mayqin mana allin kasqanta. Vamos a hacer crecer un poco esto para ver, ahí está. Hinaptin kaq kaypi qhawachkanchik kay iskay mazorcata kaypi yaq llapantaña tukurun uruchakuna kay orgánica nisqanta. Mientras kay genéticamente modificado chaytaqa manas ni pisquchakunapas munanchu. Mikuytaq mikusqaku huk iskayta seguramente mallirunku hinaspa wischupakurunku kay huknintañataq tukuykuchkankuña. Pallachakurunku, hasta la naturaleza reconoce cuál es natural y cuál es químico. Mientras ñuqanchikkunañataq runakunaqa mana riqsinchikchu imatapas aw mikuchiwanchikyá, aw imatapas saralla kasqanta riqsinchik, aw soyalla kasqanta riqsinchik, no sabemos si es genéticamente modificado o natural, no, no sabemos. Papapi misuqa sutilla riki, aw papanchikkunata riqsinchik y chay musuq papakuna achkaspaq kanman genéticamente modificado, porque por ejemplo araq papa o chay runtus papa, waylu papa y chay variedadninkuna llumchuy waqachin, cantidad de papas, más de 4000 variedades a 5000 variedades de papa. Entonces chaykunas es riki natural, aw. Pero ña kachkanña mercadopi sara, papapas, arvejapas, imapas kachkanña genéticamente modificado. Entonces kayta qhawarinchik. Riki wawqillakuna panikuna hasta naturalezapas riqsin purun uywachakuna mayqin allin mikuy kasqanta mayqin mana allin mikuy kasqanta. Chayñataq riki Apurawllaman riki tardeykamunchik hinaspa rimarisunchik. Kay Superintendencia Nacional de Aduanas Tributarias, SUNAT, nisqansi wawqillaykuna pallaykuna tarirullanku kaypi sacokuna kachkan. Vamos a un poquito bajar, kaynaña saco, yaqa costal azúcar, costal azúcar, yaqa costal papa, yaqa imapas hina waknaña kakuchkan, kaysi riki ajo. Pero imayuqtaq kay kachkan ajo quriyuq. Chaytas tarirunku riki quri ajuta, porque ajullaraq manaraq riki nasqaraqchu, sumaq chuyayachisqaraqchu. Haykaninmi son 5000 toneladas, mamallay mama, 5000 toneladas chaymantaqa ya sapa toneladamanta ya ajunta rakiruchunku, no sé cuánto, no podemos calcular, hinaña la mitadtapas mastapas nachusun cantidad de oro wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki chinkakun kay minería ilegal nisqanpi chayta tarirunku riki kay a través de Superintendencia Nacional de Administración Tributaria SUNAT paykuna riki chay incautación nisqanta rurarunku kay La Libertad nisqanpi. Entonces kayta qawarinchik cantidad de quri qullqi kay Perú suyunchikmanta ripun. A ver, huk kiluchallawanraq qam uñuqa, huk kiluchallawan, una barra de oro. Chaychallanwanraq qam uñuqa kasuwanchik millonario, qullqisapa. Rantikuykuswan carrota, wasita, ni ni trabajapreswanñachu con un solo kilo de oro. Y 5000 toneladas es un dineral, pues wawqillaykuna pallaykuna. Chayta rantikuspaqa lliwchiki kay Vía Los Libertadores riki sumaqta moderno infraestructura nisqanta ruwaruswanchik, ¿no? Se pierde cantidad de wawqillaykuna, cantidad de oro del Perú. Cantidad. ¿Ah? Y pikunataq kaywan apoyakun son los empresarios, pues wawqillaykuna pallaykuna. Chaychik chay empresarios mineroskunaqa millonario kakunku chaqay chay nallaraq chay chibolín nisqallanraq killapi iskay killapi watapi nisunchik, watapi iskay kimsata viajaq huklaw llaqtakunaman chay viajenpi apakuq 4-5 kilo orollata, 4-5llata mana achka rutachu. Sapa viajenpi apaq 4-5llata nisunchik ya sapa 3 killa rika, 3 killa, 5 killata, 5 kilota, huknin 3 killa. Chayramu chayta. Y watantinqa unos 10 a 15 kilos chaynillata apaq. Chaywan chay chibolín rantiq juezkunata, fiscalkunata regalakuq programan kaq, chay programanpi regalaq ya parecía más que Papá Noel wawqillaykuna. Qullqin manaña gastay atina kaq, chaymi chay lavado de activos nisqa sutinchan. Y ahora chay empresas mineras apakuchkanku camionadas, kay Vía Los Libertadores hayka camionadataq wawqillaykuna ripukun kay Vía Los Libertadores llapa chay rumi, llapa chay mineral son toneladas y toneladas wawqillaykuna pallaykuna. Bien, kay partemanta avanzaspanchik nisunchik ya kay urqunchikkunata lastakacharinraq kay qayninpa pasaq punchawpi qayari kay Puno lawta lliw lastarusqa urqukunata ruyaqllataña churarusqa chaypi riki afectarunman kasqa tarpukuykunatapas, tarpukuykunatapas población de Chuquine chay total ruyaqllaña. Y kunan kay punchawkunapaq justamente kachkan programasqa nisunchik ya kay parakuna riki, parakuna justo kunanpas pararimuchkan riki, chay parawanchu sistemanchik fallachkan, ojalá ya amaña fallanmanñachu. Incluso ya son las 10 de la noche. Y chaywanñataq rumikunapas wichirichkan, rumikuna wichirichkan, carreterakuna illaqkunaya hawkalla cuidawllawan. Kaqayriki kay Ocros lawpi, qayninpa pasaq punchawpi Ocros lawpi rumi wichikaykamusqa hinaspas yaqalla carrota ñitirusqa kay machullay machu rumi. ñaqalla carrota ñitirusqa por Ocros, Ocros kay mallamika carretera Ayacucho Andahuaylas rikaw Pampas mayu altollanmi chay Ocros sector Mayuna nisqanpi kay pasakurura hinaptinsi hasta chay rumi wischunankukama carrokunapas sayarayakunku riki wawqillaykuna pallaykuna may maytam pasanqaku machullay machu rumi chaypi tiyakun hinaptin hasta maquinaria rispa limpianankama riki sayakunku wawqillaykuna pallaykuna incluso yaqallas ñitirun chay carro puriq carrokunatapas nichkanku. Entonces hay que tener cuidado en el viaje wawqillaykuna, ahí está más detalles. Kayqa napiña manañam kayqa Ocrosñachu, otra caída ha habido en Jauja, Jaujapipas chayna rumi wichikuykuspan wawqillaykuna pallaykuna chayqa carrota ñitirun, carrota ñitirun camionta wawqillaykuna hinaptin camión kay rumiman chocaruspa puyti. Bueno, wawqillaykuna, estamos teniendo fallas técnicas del internet kay parawanmi que fallamuchkan wawqillaykuna parawanmi. Entonces nichkarqanchik kay Cajamarca lawpi tramo Chilete Cajamarca nisqanpis carretera timpurun wawqillaykuna. Imayna chay carretera timpurun? Carretera ya lliw raqraruspan lliw pata pata imayna makiyki a ver o simikipas pasparun lliw llikikurun yawarkunapas lliw pawakachamunqa ranrallaña manaña muchanapas valinñachu o chakinchik makinchikpas chiripaq qasapaq campesinopaqa lliw raqrarun a ver tupaykachiy nawan chay sumaq lluchka oficinistapa makinwan imaynata lluchkay lluchkaychu oficinistapa makinqa rikaw y mientras chay a veces raqrarachinchik descuidowan rikaw chiripi patarun máquina imaynataq feomi kaw igualito pues lliw patarun wawqillaykuna carretera hinaspa lliw hundikuykun carropas pasachkasqa no hay pase total chayta riki maquinaria yaykuspan limpiaspan allichanan wawqillaykuna pallaykuna hasta wak Cajamarcapipas chay pasakurun carretera paqwayta timpurun wawqillaykuna pallaykuna y fotos videos qawakuchkan chaypi qawanchik riki pata pata kakuchkan runapas pawaspa pawaspas riki rin mana así nomasllaqa rinmanchu porque paqway raqrarun lliw chitqakurun lliw pata patata rurakurun wak Cajamarca lawpi carretera wawqillaykuna son un buen tramo un buen tramo nichkanku riki ahí está. Chayñataq kay punchawkunapaq nichkantaq parakuna wichkacharimunqa Moquegua, Tacna, Arequipa, Ayacucho y kay marzo, abril killakamaraqsi compañawasunchik kay para ña marzopiña kachkanchik entonces huk killacharaq hamuchkan abril killa y chay kawsayninchikkunata riki compañaykunqaraq wawqillaykuna pallaykuna justo kawsayninchikkunaqa nallapiraqmi kachkan imaninchikmi sarakuna por ejemplo nallaraq juruntachallaraq kachkan kachkichallaraq kachkan wakiq wakiq kachachkanña wakiq kachkichallaraq wakiqa justos junta sisapi kachkan y compañaykunqa sumaqllataña para wawqillaykuna pallaykuna entonces allin allinpaq riki wawqillaykuna pallaykuna chayñataq riki kay accidentes viendo accidentes tránsito kay sector distrito Punta Negra nisqanpi triple choque wawqillaykuna pallaykuna carro kay lliw ñatukurusqa kay hukninqa paqwayta yaqa latata takaparun hinata lliw nakurun lliw doblakurun chaynaraq kay huknin carro pachkarayakusqa wawqillaykuna pallaykuna ni carromapas notakuñachu kay hukninmi ñawpaqnin ñatusqalla kay hukninpas triple choque ahí está triple choque entonces chay pasakurun wawqillaykuna pallaykuna son accidente de tránsito igual otro choque kayqa manaña aquí hay otro choque no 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 entonces kaymara pasaykusunchik waka Ica lawpiñataqsi wawqillaykuna pallaykuna huk estafador allpata rantikusayki nispa riki engañarusqa machuchata chaysi riki 70,000 soles qullqinta quykusqa chay allparayku rikaw rantispan rikaw como cualquiera qullqichan karqa hinaptin riki munachirqa ya rantirusqaya chayta rantirun hinaspansi riki en realidadqa riki suwarusqa wawqillaykuna chaypa sutin riki estafador. Terreno valorizado 70,000 soles. Hinaptinsi chay suwata riki riqsisqaku, musyarusqaku, hinaspa llaqta runa hapirun, hinaspa wañurachisqaku, carrontinta kañaykusqaku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal chaykuna pasakun wawqillaykuna llaqtanchikkunapi rikaw? Chay machuchapa sutin Nimidibio, Nimidibio, payriki nin qullqikitam riki miraykachisunchik, kaqa negocio kachkan, fabricasunchik qullqita, no sé imakunata nisqakupas machuchata, hinaspan ni qullqinta quitarusqaku. Ichaqa chay llaqta runa chay runata carrontinta kañaykusqaku, carron ruedaq kachkan. Fue quemado vivo, carrontinta kañaykunku kawsachkaqta. Chayna ruwanapaqñam kay mana allin delincuentes llaqta ya justiciata ruwachkanku. Chaynataq wawqillaykuna pallaykuna kay hasta ninapas ni escuelapas, escuela militarpas escapanchu delincuentekunamanta. Kimsa delincuentekunas yaykusqaku kay escuela militar Chorrillos nisqanman, hinaspa chaypi riki asaltasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Han querido asaltar una escuela militar en Chorrillos, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal? Delincuenteqa manam respetanñachu wawqillaykuna pallaykuna pitapas maytapas, como kay gobiernopa protegisqan, gobiernopa uywakusqan chay delincuentekuna, policiakunapa yanapasqan. Entonces imatam paykuna manchakunqaku rikaw? Ya tranquilamente asaltanku riki imatapas, haykatapas, ya nadie, ya no hay respeto, ni colegio, ni escuela, ni siquiera escuela militar. Chay escuela militarpiq kachkan riki kachakuchakuna rikaw, kachakuchakuna, chay estudiantekuna rikaw para militar, pues. Ahí está, fue asaltado, asaltaron, pero ichaqa hapirunku rika, hapirunku, chay cadetekuna hapirunku. Y pikuna chay asaltaqnin kasqa riqsiqllan ya, chaypis estudiasqa kay warmakuna rikaw, era estudiante o ex cadete del ejército. Como riqsin, hinaspa riki rikun imakuna chaypi kasqanta, chay asaltaq riki riqsiq, riqsisqanrayku yaykurqa rikaw, porque mana extrañochu chaykunataqa ruwan. Entonces asaltantekunaqa riqsiqllanchik rikaw, sichum carroykita suwarun, riqsiqlla, chaypi muyukachan, chaypi rikaw rikusunki, rikupayasunki, igual te asaltan. Entonces ya cuidakuna riki pipas maypas muyupayawaqninchikta riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces más bien allichakuykun, aquí con unas fallas técnicas estamos saliendo al aire riki wawqillaykuna panchallaykuna. A ver si esta partecita direccionamos ajá, kayta chay asaltokunamanta hinarimusunchik, Poder Judicialmanta paqarinkunaña rimasunchik rikaw. Entonces vamos a cortar esta parte, ya no vamos a hablar ya, ya estaremos hablando mañana ampliamente el otro. Entonces kay kaqay alumnokunatapas kaqay delincuentekuna amenazaykunku hinaspa granadata tuqyarachinku kay Colegio de Comas nisqanpi, una granada de guerra. A ver, maymantataq chay granada de guerra rirunqa, maymantataq chay delincuentekuna conseguirunqa militarkunapa o policiakunapa qusqanmiki. Maymantam paykuna rantirunqa si policiakuna militarkunallataq rantin a través de este kay gobiernontakamalla. Y chayta riki rantikunku chay delincuentekuna, chay delincuentekunataq chayta utilizaspa llaqta runata riki sufrichin, waqachin riki. Entonces ay claro y claro wawqillaykuna pallaykuna pim chay delincuentekunata hatallin uywakun, es el mismo Estado, son los mismos policías, son los mismos militares. Entonces hasta ni colegiotapas respetankuñachu, kaqay papelchatapas dejaykusqakuraq notachata rikaw. Kunan alumnoykikunatam wañuchisaqku mana chay cuputa pagawaptikikuqa nispa wawqillaykuna pallaykuna. Maypi pasakurun kay institución educativa Nuestra Señora de Montserrat, ubicado calle 21, altura cuadra 14 de avenida Metropolitana, distrito de Comas, Limapi kay pasakurun. La próxima pagan tus alumnos. próxima nisparaq amenazaykunku chay cupo cobranankupaq. Ya a los delincuentes ya no les importa que sea escuela, colegio, ni colegio militar, colegio policial, ya totalmente wawqillaykuna pallaykuna chayna kachkanchik. Nichkanku, según fuentes extraoficiales, eso también fuentes, esto es, hay más de 43 fallecidos. 43 fallecidos, pero noticiapiqa oficialmente. A ver si reiniciamos nuevamente. Llapa de medio de comunicación wakiqkunapas wawqillaykuna pallaykuna pakachkanku riki willakuyta. Imaynanpi porque chay vecinokunas qawanku hinaptinsi tuta costa costalta ayakunata hurqunku sutillataña chay lugarmanta chay wawqillaykuna pallaykuna chay hatan wichiykusqan lawmanta chay Plaza Realmanta vecinokuna qawanku sutillata costa costalta yana costalpi ayata hurqunma suma sumaq yana costalpi costalasqataya y único qarik ayallatam chaynata hurqunku huk chuya chay rumikunata chay fierrokunata chay sumaqta costalarusparaq hurqunqaku. Entonces chaysi yupaspanku haypanku seguramente ayllukunata riki pagarunku ya kay tantota pagasayki naturalmente wañukun kaywan wañukun wakwan wañukun nispa ninki imatachik ruwarunku wawqillaykuna pallaykuna chaysi mana oficialmente qawakunchu riki chay 43 wañukusqanqa sino simplemente pusaqlla wañukusqan incluso wakinqa medio de comunicacionpiqa kunankamapas publicasqata rikuchkanchikraq suqtalla wañukusqan suqta o pusaq chaynalla. Chaykunata kay atiysapakuna ruranku wawqillaykuna son manipulan la información kay programallapim imam kaqta willakunchik mana pi may imata niptin chayta de Papa de Roma hemos dicho, ya está fallecido dice. Igual ahí está, detienen 6 policías por presunto robo en carretera Cuscopi wawqillaykuna asaltantekuna pim kasqa solamente policías. ¿Quién más? Entonces pikunam chay asaltantekuna son policías. Chay ama este arma de guerra o granada de guerra o pistola chaykunata pim hatallin son policías militares. Entonces paykuna riki chay cómplice nisqa o sea chay llamkaq masinkunaman chay suwakuypi llamkaq masinkunaman ya armanta hapiykachin o rantikurun ya rantikusayki armata. Imanin policía wischukuruni nispa wischukuruni nispa hukta rantin. Chayñataq wawqillaykuna pallaykuna chay oficina de director de penal de Trujillo carcelpi chay directora del Milagro de Trujillo chay cárcel director chaypa makinpis tarirunku achkallay achka qullqita wawqillaykuna pallaykuna chay nichkanku chay criminalkunamantas cobrakunman kasqa ima imatay chay chay qullqita cobrakuspachik imakunatapas yaykuchiqku wawqillaykuna pallaykuna chayman chayarun riki Fiscalía Especializada contra el Crimen Organizado de la Libertad chay riki hapirunku a los imperdonables chayna sutinchaykunku chayninta yaykukuq chay cárcel ukuman droga atinsi chay jefeman pagaqku riki o sea al director del penal director penalmanpas pagaqku riki chay droga yaykuchinankuna natin chaypi llapa policiakunapas chay cuidaqkuna ya amiguchanchikpa droganmi ya yaykuchun yaykuchun. ¿Qué tal negociazo? Y a los policías pues rimay policiakunamanta tukuy rimay fallecí, a ver kay último tukupananchikpa igual kay Joaquín Ramírez paypata riki quitarunku valorizado en 1000 millones de soles puntatapas chay valorizasqata quitarunkuña kay Ayacuchopipas y kunanpas hayninpa nichkaykichik manachu intervinirunkum nispa chaypi riki quitarunmanku kasqa valorizado en 1000 millones inmuebles, vehículos, avionetas kaqlla quitarunku huktawan wawqillaykuna pallaykuna incluso empresakunatapas y chaypitaq nichkan involucrasqa kachkan mana payllachu sino ahí está pues los hermanos Ramírez, Nancy Gallego, Rosa Castañeda, Maribel Ramírez, Nancy Ramírez, Osla Ramírez, Edmond Jordán, Pierre Figari, Marco Urrutia, John Ramírez, Harold Morales, Narco Aponte y tal, las empresas también, empresas como la Universidad Alas Peruanas, Compañía General de Combustible, Compañía General de Combustible Granel, iskara combustible, pues hasta combustible, pues, Capricornio Import, Lima Ingeniería Construcciones, Constructora Inmobiliaria Habitana, Promotora Inmobiliaria Primavera, Promotora Juan Pablo Mundrao S.A., Imporgraf, hasta tenían su empresa de gráficos, o sea, chay imprentan ya, imprentan maykunapis kitarunku kay llapa nankunata, porque puntataqa chaynallataq ma chay alas peruanos nisqanti chaynataq wakiqkunallatam kitarqaku, qayna wata chay intervencionpi, kunanqa huk intervencionpiqa empresankunatawanña, chaykunatawan hayparunku, rika. Actualmente kay Joaquín Remeres Qaymam, alcalde de Trujillo, son alcalde. Aka qullqin tanto tanto kakun chaywan chika riki llapa runata engañaruspan rika qullqita qullqin rantirurqa rika. May llaqtakunapis kay empresakunata intervinirunku, Cajamarca, Chiclayo, Chimbote, Lima, Pisco, Tacna y Trujillo, wawqillaykuna pallaykuna. Y chayñataq kay mama Boluarte, mama Boluartetas riki, justamente el abogado de Tayta Castillo, abogado internacionalista, ese es un argentino, huk argentino riki a nivel internacional kasunta apachkan Tayta Pedro Castillopata, imaynanpi mana hurquruchkanchu apurawman. Tinsi riki payta denunciaykun ña riki Corte Penal Internacional nisqanman, chaypi riki nichkan rika más de 50 muertes, 344 heridos en las protestas 2022-2023, wawqillaykuna pallaykuna. Chay hinalla denuncia kachkan y que estar esperando Corte Penal para dictar este orden de aprehensión amaña kay llaqtata richkani wak llaqtata richkani permisota quwaychik virtualmente Perú llaqtanchikta gobernamunaypaq nispa amaña nichkananpaq, ya deben dictar ya prisión preventiva internacional wawqillaykuna pallaykuna, como para Vladimir Putin, para Maduro. Maduro no puede salir de su país, llaqtanmanta mana lluqsinmanchu wawqillaykuna pallaykuna Nicolás Maduro, porque tiene orden de aprehensión igual tayta Vladimir Putin, llaqtanmanta lluqsinmanchu. Claro, lluqsinmi riytaqa rinmi, pero amiguchakunapa llaqtanman, chaypi suma sumaq tantaykuspa rikaw ama entregaykunanpaq suma sumaq parlaykuspa rikaw y mana musyachikuspa, claro, siempre noticiakuna nin rikaw kay wak llaqtaman chayarun nispa, pero amiguchallaman rikaw. Por ejemplo, no puede ir a México. Un tayta Putin mana Méxicoman rinmanchu, no puede venir al Perú, por ejemplo, tayta Putin, mama Boluarte le entrega en una. ¿No? Entonces, igual, ¿no? Mama Boluarteta ña dictanmankuña chay prisión internacional nisqanta tenqa amaña lluqsinmanñachu may llaqtamanpas, eso estamos esperando. Chaykunalla rikarqa willakuy wawqillaykuna pallaykuna, casi una hora de programación ruwarunchik. Bueno, tardeyaykamuspapas siempre cumpliykullachkaykichik qamkunaman wawqillaykuna pallaykuna. Ripuchakusaq, pasachakusaqña. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.